taktak ih Pathian biaknak true worship timi kha kan thupi ding a si. Baibal in Pathian cu thlarau a si ih a biatu cun thlarau le thutak in an bia ding, tiah a ti. Ramnung hi kan zoh a si len, caw le caw, sia le sia, vok le vok cu an thei aw. Hlapi ihsin sia tla pakhatkhat a bu si len pakhat in rak theithiam mai, an kai aw mai, ziang si le an sinak a bang rep ruangah uico cu a bauh ti kan thei nain, khimi a bauh aw khin ziang a sim duh ti kan in kan thei lo. Ziangahtile ui kan si lo ruangah ar a khuang, a khuang aw cu kan thei nain a sullam kan thei lo. Ziang ruangah tile ar kan si ve lo, kan sinak a bang awk lo ruangah. Curuangah Pathian bia ding taktak cun ziang a ṭul ti si len Pathian thawn sinak bang rep awmi si a ṭul. Cumi kha poimawh tukmi si. Le cumi hlanah manten kan zoh ding ka duhmi cu zirhnak tla si ih Pathian biatu ding cu zo a si? Thu kan sut a phah ding maw? Pathian a biatu ding cu zo a si? Minung. Cu si ahcun cui minung cu Pathian sersiammi hmuahhmuah lakah lei le van le a sung ih thil ummi Pathian a sersiammi cumi lakah thutak, thlarau le thutak ih Pathian a bia theitu taktak ding cu sersiammi dangah zianghman an um lo. Pathian bia theitu cu minung lawnglawng kan si. A si ahcun cui minung cu ziang ruangah Pathian bia theitu kan si ih, asinain kan biakmi hmuahhmuah ih teh Pathian ih cohlanmi a si maw timi te kha tuizan ah hin kan rak zoh ding ih, cun a netnak ahcun keimah ih biak dan hi teh Pathian lungkimmi a si maw ti tla kha kan zoh tel ding. Ziangahtile minung tampi ṭong ka thei ṭheumi cu Pathian pakhat bia ciocio, kan biakmi Pathian a bang rep si, Pathian pakhat ciocio si kan biak. A hmaan maw? Kan biakmi Pathian, Pathian pakhat ciocio ti a hmaan tuk. Asinain Pathian hi ziang parah a ṭhu maw tile kan biakmi Pathian pakhat ciocio ti men a ngah lo. Kan biak dan ah Pathian in lungkimmi le mi lo a nei. Kaina le Abel khal in Pathian an bia, an biakmi Pathian a bang rep. Kaina ih biakmi Pathian tla Pathian dang a si cuang lo. Asinain Pathian in pom le pom lomi, cohlanmi le cohlan lomi a nei. Cumi umzia cu ziang si le Pathian pakhat kan biak, kan biakmi Pathian a bang rep ti men a tawk lo. Ka biakmi Pathian ih duhdan in ka bia maw timi hi a thupi tukmi a si. Curuangah a thupi tukmi cu ka biakmi Pathian ih duhdan ih ka biak cuang lo a si len ka biaknak kha Kaina bangin a lak men a si ding. Tuizan ah mi pakhat thawn Pathian thu kan sim ih tlang ih online in Pathian thu duh zetmi a si, Australia mi a si. Cun ah Kaina le Abel thu tla kha kan rel in sut pai kan simi pha rero ih tuizan ah tawite vun rel ka duh. Kaina in Pathian a biakmi hi a biakmi Pathian a sual lo, a hmaanmi Pathian a bia. Asinain ziang a palh? A biak dan. Minung tampi ziang ruangah hell ram an tla ding? Leilung tlun minung tampi hi ziang ruangah hell ram an tla ding ti a si len Pathian hmaan lo an biak ruangah hell ram tla dingmi an si. An biakmi Pathian rengreng a hmaan lo. Pathian hmaan lo mi in zohman a rundam thei lo. Curuangah Pathian hmaan lo bia pohpoh cu hell ram an thleng ding. Rel tam a ṭul lo. Tuah a biaknak zong ih kan nautatmi a si lo. Pathian nung bia lo hrimhrim cu vanram kai ngaihnak um lo. Ziang ruangah an biakmi Pathian hman a nungmi Pathian a si lo ih vanram neitu Pathian a si lo tikah ziangtilam hmanin Pathian nung bia lo rengreng vanram kai ngaihnak um lo. Minung tampi in an ti ṭheumi cu khikhi maw? Pathian nung a bia lo men, a Khristian nun ahcun kanmah hman in kan tluk lo, Khristian pawl in kan tluk lo, aw, Khristian nun an ti. Pathian nung hman bia lo rori kha a Khristian nun ahcun kan tluk lo an ti cu ka mang a bang. Pathian nung hman bia lomi kha cu Khristian ti kawh theih khal a si lo. Asinain Khristian lomi lak khalah hin mi ṭha tampi an um, mi fel tampi an um. Khristian pawl ih morality lam ih kan tluk lo, character ih kan tluk lomi tampi an um ko. Asinain ziangtluk in ṭha khal hai sehla an hrangah vanram kai ngaihnak a um lo. Ziang ruangah tilen an biakmi Pathian hrimhrim palh cia zo. Curuangah Kawl proverb ah, Kawl thufim ah ziang um, tawng ya yu hma, ta dik, ma ya yu hma, ta tet, pha ya yu hma, tha wa ra. Lo ram kan lak sual le kum khat kan nitna, nupi pasal kan neih sual awk bang a si le damsung, ruah damsung thawng to na duh lo le ṭhawng ciah timi kha, in ṭhawng ciah timi kha ralrin ngaingai ṭul. Kawl pawl ih in ṭhawng ciah an timi hi a rak dik ngaingai. Nupi pasal tla hi ralrin ngaingai ṭul. Cumi hnak ih ṭihnungmi cu Pathian biak sual. A hmaan lomi Pathian kan biak ahcun a biatu ziangtluk in kan fel khal le kan biakmi Pathian a hman lo ahcun vanram kai ngaihnak a um lo ti kha step pakhatnak kan theih ṭul. A pahnihnak ah kan biakmi Pathian cu a hmaan ko, Pathian nung a si ko, ziangkim ti thei Pathian kan bia ko nain kan biak dan a hman lo le hell ram tla ding tampi an um thotho. An biakmi Pathian a sual lo, a hmaan zetmi Pathian an bia nain an biak dan a sual ruangih hell ram tla dingmi tampi an um lala. Cumi cu kan Baibal ih kan hmuh hmaisa bikmi, raithawi hmaisa bik Kaina le Abel ihsin kan hmu zo. Abel le Kaina ih biakmi Pathian hi a bangrepmi Pathian, Pathian nung veve an bia ko nain Pathian nung in an biak dan ah lungkimmi le lungkim lomi a nei. Zo ih biaknak a lungkim? Abel. Abel maw Kaina? Abel. Kaina ih biaknak ah Pathian lungkim lo. Ha? Curuangah tuizan ah Pathian nung ka bia sisi ti men a tawk lo. Ka biak dan hi Pathian lung a kim maw timi kha kanmah napi thusuh awk ding ummi si. Asilen Pathian kan biak dan kha ziangtivek ih biak kha Pathian in a duh timi kha nuam teten kan rak zoh ding ih, cumi hlanah Kaina in Pathian a bia ko, a biakmi Pathian a hmaan nain a biak dan a hman lo ih Pathian ih cohlan lo tikah a nunah ziang ha a rah suahmi um timi te kha Pathian biak dan hmaan lomi pawl nunnak ah ziang a thleng ṭheu timi kha kan zoh ta pei. Pathian cu an bia ko nain an biak dan a hman lo len ziangvek an nunah a thleng. Kaina ih nunah khan ziang a thleng? Rak sim uh. Iksiknak, thinhengnak, cun teh, mi parih siat duhnak, thil sia, thil ṭha thleng lo ih thil sia zet thlen khal poi ti lonak. Culo teh, Kaina ih nunah ziang um? A nau Abel kha ziang a si? That duhnak ti men lawng si lo, tluk lo tuk in a thei aw. Ziangtin a thei aw? Kei cu Pathian ih cohlang lo, anih cu cohlang ti a hmuh tikah khan amah ai ih sang maw niam, sang sawn a thinlung te ah khan a si nain a lenglam cun a ngaih cuang lo. Cule Kaina ih nunah hnangamnak timi a um lo. Curuangah Pathian kan biak sual ruangih kan innsang le kan nunnak ih thil thlengmi tampi hi minung tampi in kan ruat thiam lo. Ziang ruangah hi vek ka tong, ka nunnak ah ziang ruangah hi vek ka thleng, Pathian ka biak dan hi a hmaan lo ruangah a si maw ti khal kan ruat lem lo. Ton ve ding hrimhrim men ah hin kan ruat ṭheu. A ngaingai te ti ahcun kan innsang le kan nunnak ih thil thlengmi tampi hi Pathian kan biak dan sual ruangih a rah, kan biak dan hmaan lo ruangih rah a si. Pathian nung ka bia ti si, thinbang ringring, thinhar ringring thotho. Pathian nung ka zum ti si, hnangamnak nei cuang lo, thi sehla ti ruah tinte, thinphang ringring. Rualpi thawi um caan ahcun hahtak tuah in hi rero, inn lam vun tlung, ihkhun ah vun i ti. Kei hi ziang maw ti, thi bang ta seh, thih lam bang hi cu ka ruat lo men ding hi. Thih thu ruah tinten, thinphang ringring. Pathian na zum maw ti sehla len, ziang ti ding? Zum. Asile thi bak awla vanram ka ta rori ti ngam ke. Um rio, cuvek cu ziang ti so, kan dam lai cu kan ti ngam ding. Pathian zum si, hell ram tlak phang thotho. Pathian ka zum ti si, vanram ka kai lo pang ke ti thinlung te phang ringring thotho. Pathian ka zum ti si, ziangkim a ti thei, Jehovah Jireh Pathian ti rero si, thluasuah ka dong lo pang ding, ka hlawhtling lo pang ding ti phang ringring thotho. Ziang hmuahhmuah tlunah Pathian in thu a nei, ziang hmuahhmuah a control thluh ti thei ko, zum ko si. Malte taksa parih dam lonak vung um ih, bawk hi tiate hrawng sehla ka kheng sa si ding ti phang ring. Thinharnak ih khuasa ringring. Cuvek minung hi um thei maw? Kha kha zo ih cithlah an si tile Kaina ih cithlah an si. Ziang ruangah tile An biakmi Pathian cu a hmaan nain a lungtong ko ih an biak ngah lo ruangah Pathian hnen ihsin hnangamnak don ding an nei lo. Tuzan ah, mizan ah ka sim zo, Tilipi sungah lungto tum zet kum 10 sung a um ti sungah an phorhsuak ih an khuai cu a sunglam pakhat hman a ciar lo, a ro ṭheh thotho. Kum 10 sung rori Tilipi sungah um nain a sunglam cu a ro ṭheh thotho. Cuvekin kum 10 hrih tiang si zo. Hruaitu hman kum 5 lai ṭuan zo. Kum 6, 7 lai hruaitu kha ṭuan rero, khawm rero. Mi bangin zu le sa khan in riai lo, fel ngaingai hell ram tla ding. Tisa sisi hell ram tla ding hi tampi an um thotho. Cucu ralrin a ṭul. Sunglam mun ngaingai, kum 10 lai kawhhran ah hmang aw. Pathian hrangah kum 20 lai hmang aw rero. Asinain sunglam ngaingai vun khuai sehla, hitawkah nunnak cerhti hmuh ding um lo. Cumi kha si Jesuh in, zokhal hi ti a intu cu ziang a ti, an ti a hal sal ding, asinain ka pekmi ti a intu cu kumkhua in an ti a hal nawn lo ding a ti. Curuangah khai Baibal cang ah ti phun ziat kan hmu. Phun hnih, pakhat cu in rero khal ih hal rero thotho. Pakhat cu in ngahtu hrangih kumkhua in ti hal nawn lonak tidai phun hnih kan hmu si cu. Phun khat cu khuitawk ta, Jesuh simmi kha phun khat kha khuitawk ta tidai si. Hi ti a intu cu an ti hal sal ding ti Jesuh in a timi kha. Aw, Jakob tikhur ihsin a suakmi, van lam ih ra si lo, lei lam ihsin irhmi tidai. Ṭong dang kan sim len, minung ih ban thah thawi an laih theimi tikhur ih tidai, leilung ihsi a put suakmi tidai, van lam ih rami si lo. Cuvekin minung fimnak ih hawl theimi, minung cahnak ih ngah theimi, milai fimnak ih hawl theimi, leilung ih suahpimi thil hrimhrim ah hin lenglam nomnak cu tam tuk a um. A langte sung mi tinuamtu cu tampi um ve ko. Asinain sunglam nun taktak ih mi diriamtertu, halriamtertu hi leilung ihsi a suakmi thil ah hin pakhat hman a um lo. Curuangah Jesuh in ka pekmi ti a intu cu ti ruangah van lam ih rami tidai lawnglawng in kan sunglam nun hi in diriamter. Tidai timi cu ziang caan ah kan in le sunglawi? Kan ti hal caan ah hal takin kan um, kan vun in tikah cu tidai te cun ziang in pe? Kan ti hal lai tak ih tidai kan in tikah ziang in pe tidai in? Hal in riamter, kan thabaang a rehter, kan thlan tla a daiter, in lansanter, in freshter, nui ṭhui hmuh in pe. Cuvekin vanlam thusuak Pathian thu kan sung ih a lut lawnglawng ah kan nun hi in freshter in, in hninghnoter in a nuamtermi a si. Cucu tuihsan ah hin thupi bikmi a si. Le cumi hlanah a tawinak tein Pathian biatu ding minung kan dinhmun kha malte kan zoh ta ding ka duh. Le Pathian in lei le van le a sung ih thil um a sersiam lai ah khan ni ziat a rei? Ni ruk. A lutuk. Khai ni ruk sungah khan ni ziatnak ah vancungmi a tuah? Ni ziatnak ah vancungmi a tuah? Thei kan um maw? Ni khat, ni hnih, ni thum, ni li, ni nga, ni ruk, ni khat ihsin ni ruk tiang ah khan kan zoh si len, vancungmi a sersiam ni pakhat hman kan hmu lo. Asile vancungmi Pathian ih sersiammi an si maw? Si. Ziang tikah a sersiam si pei? Bible ah a lang maw? Job 38. Job 38 kan zoh ve. Fate 4 ihsin 7 tiang kha pakhat in in rak siar sak uh, zaangfahten. Job 38, fate 4 in 7. Job cu Sam cabu hlan te ah ka rak min. Leilung ka rak siamsuah lai ah nang khui ah na um? Thu na thei zet lai a si ahcun i sim hnik. Si, si, aw, vun siar lio aw, pasal. Leilung hi ziangtiah si ding ti a relcattu zoso a si? A tlun ih ramri tahnak zoso a zam? Na theihmi a um maw? Leilung a hung dotu ṭhuam pawl ziang parah so an din? Zo in so a kilpun lung a phun? Cuih ni khuafiang cat ah arsi pawl phunkhat ah hla an sak, vanmi pawl cu lungawi in an au ciamco. Vanmi pawl kha ziang tikah an au a ti khai Baibal cang in. Pathian ih leilungpi a sersiam rero lai ah khan vanmi pawl an rak au rero a ti. Cu si ahcun ziang tikah a sersiam tinak? Leilung a sersiam hlanah tinak si. Curuangah vancungmi pawl hi Pathian ih sersiammi a si. Ziang hmangin a sersiam? Vancungmi pawl kha Pathian in ziang hmangin a sersiam? Thu in a tuk. Thu ih sersiammi an si ruangah vancungmi hi taksa nei in an um lo ih ziang in an um? Thlarau in. A tuk tawinak tein thlarau in an um ih Pathian cu Baibal in ziang a ti? Thlarau. Curuangah vancungmi pawl in Pathian kha thlarau a si ve ruangah an bia thei maw? Vancungmi pawl in Pathian an bia thei maw? Bia thei. Bia thei lo? Bia thei. An thangṭhat thei maw? Vanmi in Pathian an thangṭhat ti Baibal ah a um maw? Tor. A hleice in Luk bung 2 sung kan siar cun, Sam cun, Thupuan sungah tampi kan hmu, vancungmi Pathian an bia ti hi tawinak in vancungmi Pathian an bia in an thangṭhat thei. Asinain leitlun ah vancungmi pawl hi pastor le kohhran hruaitu dingah, missionary dingah, evangelist dingah man an thei lo. Ziang ruangah? Ziang ruangah man an thei lo? ZCF tla hi vancungmi in rung hruai sehla, a va ṭha zik em? Michael in rung hruai sehla, va ṭha zik ve, vancungmi Michael tlan si lo le Gabriel tlan rung hruai sehla. Ziang ruangah leitlun ah Pathian hna an ṭuan thei lo? An fimnak in a tlin lo si maw? Si lo. An fimnak in a tlin lo si lo in an sinak in. Ziang a si ti le thlarau in an um ruangah taksa nei leitlun ah sa an neih lo ruangah permanent in leitlun ah an tlangleng thei lo. Curuangah a tawi zong kan sim le Pathian lam hrangah cun an ṭhahnem tuk nain hi lam hrangah man an thei lo. Okay. Step hnihnak. Ramsa te Pathian in ziang hmangin a tuah? Genesis bung 2 cang 29. ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 2 အပိုဒ်ငယ် 19. Semtirnak bung 2 cang 19. Pakhat in. Cule Pathian in leilung a lak ih ramsa a phunphun le vate a phunphun ah a tuah ih, ziangtin a ko pei. Lungawi. Cule Pathian in leilung a lak ih ramsa a phunphun le vate a phunphun ah tuah. Ramsa cu ziang hmangin a tuah? Leilung. Leilung ih tuahmi an si ruangah tham theimi taksa an nei maw? Nei. Thisen thawi ummi tham theimi taksa an nei. Vancungmi cun tham theimi taksa in an um lo. Leilung ih tuahmi an si ruangah ramsa cu tham theimi taksa an nei. Leilung ah an tlangleng thei. Asinain ziang an tuah thei lo? Pathian an bia thei lo, an pawlkom thei lo. Ziang ruangah? Anmah Pathian pawlkomtu ding thlarau a um lo ruangah. Ṭha tuk. Cumi karlak ah Pathian le pawlkom thei si, leitlun ah le Pathian hna ṭuan thei thotho dingin Pathian in ziang a tuah si pei? Zo a tuah? Minung. Kan thei tuk ih lungawi um tuk. Cui minung kha Pathian le a bia thei thotho, vancungmi an tuah theimi Pathian le a bia thei, ha? Thangṭhat thei, a bia thei, pawlkom thei. Culen vancungmi tuah thei lomi ziang a tuah thei ve ti lala si len, leitlun ah Pathian hna le a ṭuan thei thotho. Minung cu kap khat lawng si loin ziang si, kap hnih in tuah thei ding ih Pathian ih sersiammi kan si. Curuangah milai sersiamnak dingah thil phun ziat a hmang? Pathian in milai sersiamnak dingah thil phun ziat a hmang? Kan rak cawng ding zaangfah tein. Cun Bawipa Pathian in Cun Bawipa Pathian in leilung a lak ih leilung a lak ih milai ah a tuah. Milai ah a tuah. A hnar ah A hnar ah nunnak thaw a pek ih nunnak thaw a pek ih milai cu milai cu minung ah a cang. Minung ah a cang. Khatawk ah thil phun ziat kan hmu. Phun hnih, leidip le thaw. Leidip ih a tuahmi minung, leidip ih dinmi kan si. Leidip cu kan khuitawk cia a si. Kan ziang cia hi a si. Kan taksa. Cucu ziangtin kan thei? Adam sual ih tluk hnuah leidip ih lakmi na si ruangah leidip ah na kir sal ding a timi khan ziang a sawh ti le hi a taksa hi a sim duhnak si ti a fiang. Sinain minung cu ramsa bang ih leidip lawng ih tuahmi kan si lo. Ramsa cu leidip lawng ih tuahmi an si ruangah ziang nunnak lawng an nei ti len hnar ih pekmi thaw ih nunnak lawng an nei. Sim duhmi cu hi an thaw cem ve ten ramsa cu ziangtin, aw, kan vokpi kha khui lamah a feh ke, kan cawpi thlarau kha khui lamah a feh ding ti ding buai ding pakhat hman a um lo. Annih cu an thaw cem in an sinak hmuahhmuah a cem cih. Ti duhmi cu leidip lawng ih tuahmi an si ruangah leidip nunnak a cem cun ramsa in nun bet dang an nei nawn lo. Curuangah thih hnu hrang an ruah rero khal, thih hnu hrang an ruah rero a ṭul lo. An ruah lo khal Pathian in poi a ti fawn lo. Ziangahtile annih nundan ding tawk cu hi leidip thaw ih tuahmi nunnak an thaw a cem tikih cem men ding nun tiang lawng khi Pathian a pekmi a si. Asinain minung ahcun cuvek a si lo. Minung sungah Pathian in a hnar ah thaw pek timi kha kan hmu. Curuangah leidip ih tuahmi men lawng kan si lo. Sunglam ah Pathian ih nunnak pekmi kan si. Cuih Pathian ih thaw a thawt lutmi kha minung ih ziang a si pei? Minung ih kan ziang a si, leidip cu kan taksa. Pathian thaw kha te ziang a si? Kan sunglam nunnak thlarau a si. Curuangah ramsa vek men kan si lo ti hi kan theih awk a poimawh lutuk. Ramsa cu an thaw ih tuahmi nunnak a cem tikah cem men ding an si. Minung cu thlan tiang lawng men ih daih ding ih Pathian ih sersiammi kan si lo. Thlan khat lam ral ih kumkhua ih a nung vivo dingmi kanmah hin Pathian in tuahmi a nei. Cutak cu si Pathian kan ṭulnak, cutak cu si thih hnu hrang kan ruah ṭulnak cu. Curuangah minung si ve si, thih hnu hrang ruat lo, dam sung hrang lawnglawng a ruat ih nung pawl cu ziang thawn an bang rep ding? Inn hnuai vokpi rawl an pek rero mi thawn an bang rep tinak si. Nan bang rep ka lo ti lo, an bang rep ka ti maw? Hakha si lo zawng zawng ta nan la thiam am la la ke. Le, cu si ahcun, kan zoh thlang ve. Himi hi a poimawh lutuk. Leilung tlun ih ummi a tlanglengmi Pathian ih sersiammi lakah minung lawnglawng hi thih hnu nun nei ding ih sersiammi kan si. Tahan ah inn pakhat ah home crusade ka nei ih, hi thu hi ka sim ih, an monu pakhat, inn tekte monu in a duh lo. Minung hi thi thei lo, thlarau kan nei lo. Hi kan thaw cem ve tein kan cem cih ziang thlarau kha vanram feh ding, hell ram feh ding kha um lo. Thlarau timi cu kan thaw hi si mai. Kan thaw cem cun kan cem men ziang kha um nawn lo a ti. Cuvek a si lo tiin Baibal ihsin ka sim rero nain a duh cuang lo, si kha sehla, si kha sehla ti kan zir aw thei lo ih a zan thumnak cu a ṭong tam deuh ka kawk. Ka kawk ih ka ngai nawn lo ding, ka suak ding a ti, suak aw le hell ram tiang feh aw ka ti. Tuizan ah himi hi a poimawh tuk. Minung hi dam sung hrang lawng ih nung men kan si lo, thih hnu nun neimi kan si ti hi kan theih a poimawh tuk. Himi te si ren ka duh. Paul in minung hi hitin a rak sim. Korin kuat hnih tumpi 4 fate 16. Kuat hnih Korin a tumpi 4 a fate 16nak. Cuih ruangah kan bei a dong lo. Kan lenglam minung cu siatral deuhdeuh hmansehla, kan sunglam minung cu nitin a thar in tuah in a um vivo a si. Kan lenglam minung cu siatral deuhdeuh khal sehla, kan sunglam minung cu a ti. Hi Baibal cang in minung pahnih thu maw a rel, minung pakhat ih thil pahnih ummi? Minung pakhat thu si lo maw? Cui minung pakhat ah khan Paul in ziangtin a ṭhen? Lenglam minung le sunglam minung tiah Bible in a ṭhen. Lenglam minung a timi cu ziang si pei? A taksa hi si. Kan lenglam minung a timi cu. Cui taksa khan lenglam minung taksa hi Pathian in theihnak panga in pe. Cucu Kawl pawl in ayung nga pa an ti. Cui theihnak panga cu ziang, pakhatnak ah mit i theihnak, mit in ziang theihnak in pe? A dum a var, rong a phunphun thleidan theihnak, hmuh theihnak. Pahnihnak ah hna i theihnak, hna in ziang theihnak in pe? Thawmvang awn, thil awn theihnak. A pathumnak ah lei, lei in ziang theihnak in pe? A thawt le thawt lo theihnak. A palinak ah hnar, hnar in ziang theihnak in pe? Rim. A pangannak ah cun kan thamnak, kan tawngthamnak sin a nem a hak timi theihnak. Hi kan taksa hin theihnak panga a um i cucu zumtu e, zum lotu e si lo, minung pohpoh in kan nei i hi panga lakah pakhat khat maw, pahnih maw, a siatmi a um le mi ziang kan ti? Mi bang lo kan ti mi an cang. Asinain hi lenglam i theihnak ayung nga pa kan neihmi hi Pathian theihnak a si lo. Himi men hi Pathian theihnak si loin a sersiammi pawl kan hmuhnak ding le kan theihnak le a sersiammi lenglam thil thawi kan dawr awknak ding hrang i Pathian in pek menmi a si. Amah Pathian thawi direct i kan biak awknak, kan pawlkom awknak a si lo. Hi mit ti duhmi cu hi mit ka nei ko nain mit cu Pathian i sersiammi ka hmuhnak lawng si, sersiamtu ka hmuhnak ding a si cuang lo. Hi hna ka neihmi hi awn ka theihnak a si nain hi hna nei pohpoh in Pathian awn thei thluh cuang lo. Curuangah ti duhmi cu hi lenglam minung cu a si. Cucun ei ding a hawl i, a ṭuan i, a nung. Cucu Bible in kum ziat le kum ziat tiang a ti. 70 cahnak ruangah 80 tiang a dam thei a ti. Sinain kum 100 leng khal dam a theih ko ve. 70 le 80 tiang dam tengteng ding, cuih hlanah thih lo ding ti a um lo. Khua pakhat lawng thuan sa aw. Jubilee an hmang i khale kum 50 kan khua Jubilee kan hmang ti zan netabik ah an pastor pa le an upa ṭha pa an thuan sa i, zo kha thih san lo, na kum le kan tong sal ding, zohman thi awi lo a thi thi cu pakhat ah 50,000 an kuan ding a ti, zohman an thi ngam lo an ti. Tuizan ah ka sim duhmi cu ziang a si ti len, hi lenglam minung hrangah hna kan ṭuan, kan hawl, kan hawl ding si ko. Asinain minung cu lenglam minung lawng a si lo, Bible in sunglam minung a ti. Cui kan sunglam minung a timi te kha si poimawh bik cu. Lenglam minung cu khuitawk tiang a thleng ding ti le thlanmual tiang lawng a thleng ding, a daih ding. Sunglam minung cu kum ziat? Kumkhua daih a si. Na duh kha le duh lo kha le minung na si hnu cun na sunglam minung na nei zo. Cumi a si ruangah a poimawh bikmi cu ka sunglam minung le Pathian hi an tong aw zo maw timi te kha thusuhnak tum bik a si. Kan lenglam minung cu biakinn ah kan feh, Pathian kan thangṭhat, kan au, hla kan sak, a sunglawi tuk. Asinain ka sunglam minung taktak kha Pathian thawi an ton awk cuang lo ahcun kha kha si Pathian biak dan hmaan lo cu. Curuangah Bible in Pathian a biatu cun thlarau le thutak in a vun ti kherkher. Pathian a biatu cun phur takin a ti men lo. Pathian a biatu cun aukiau takin a ti men lo. Pathian a biatu cun khir ciamam hai seh ti men lo. Hai pawl kha na ti thei ahcun a ṭha viau ke cu. Thantlang ah crusade ka tuah lai ah ka rualpa pacang pakhat in thu in sut. Sayapa, lam hi aw, a nuam tuk, a ṭha tuk, ngandamnak na kawh si ti. Lam hi damnak ho ko na thei lo i ti. Ka pa a si ngai, lam hi damnak, damnak a sinak san cu maw, thlan pawt ko nan vun lam cu exer a ṭha tuk si lawm. Cian mai hrangah a ṭha tuk. Thungai si cu, na lu rit ngei ngei, na taksa rit ngei ngei tla khi thlan pawt ko in khir aw si lo le lam aw, na thlan a pawt thluh ke na dam tengteng kha kha thlarau i ti dam ciamam tla si cuang lo. Exer ruang i dam si. Tuizan ah ka sim duh sawnmi cu ziang si ti len, lenglam minung cun biakinn kan feh, Pathian kan bia, kan thangṭhat rero nain a poimawh bikmi cu na sunglam minung le Pathian an tong zo maw timi kha si. Kan sunglam minung kumkhua daih kha Pathian a ton ngaingai lo si ahcun Pathian kan biak rero kha ziang a si? A lak men a si. Kha kha si Bible in simmi. A si len ti thusuhnak ummi cu hi si. Sayapa, ka sunglam minung le Pathian an tong aw maw, tong aw lo ti kei ka fiang aw thei lo. Ka lenglam cun ka khawm ṭheu ko ve, Pathian ka thangṭhat ko. Sinan ka sunglam minung hin Pathian a tong ngaingai ngai lo ti hi ka thei aw lo, ziangtin ka thei aw ding ti hi thusuhnak a duh tla kan um men thei. Asile ka lo sut nanmah sawn. Sunglam minung le Pathian a tong awtu pawl hi ziangha danglamnak um anmah ah? Ziang an nei? Hnangamnak, lungawinak, asile leitlun ah hin biaknak dang pawl in teh hnangamnak an nei maw? An hnaṭuan an hlawhtlin caan ah, an sipuai an hlawhtlin caan ah an lungawi ve maw? An hnangam ve maw? Ngam. Asile sunglam minung Pathian thawi tong awmi ih hnangamnak neihmi le khai hnangamnak kha hnangamnak cio cio a bang aw maw? A bang aw lonak te kha si kan thursuah dingmi cu. Ziangha a dannak? Jesuh pekmi hnangamnak. Jesuh pekmi hnangamnak. Cumi kha kan sunglam nun in a co ngah tikah ziangtin kan um? An sunglam nun taktak hi Pathian thawi a tong aw lomi cu a tawinak hitin tak pung in ka vun suai ke lawlaw in, hihi taksa thinlung thlarau, minung sual ih a tluk hlanah taksa thinlung thlarau neimi a si. Pathian ih rak sersiam dan ah, cule a thlarau ah Pathian thawn pehzom awknak a nei ih, ziangtik lai caan khalah minung sual ih a tluk hlanah hin minung nunnak uktu hi a ziang bik a si? Ziangin minung nunnak pumpi hi a mawng in a uk? Sual ih a tluk hlanah a ziangin a uk? A nun pumhlum ti a si len, a taksa a si lo, a thinlung a si lo, a thlarau in a si. Ziangahtile hi a thlarau hin Pathian thawn an pehzom aw ih, a thlarau kha Pathian duhnak in a uk ih, a thlarau in olten a thinlung a uk ih, a thinlung in a taksa a mawng ih, curuangah ziangtik hmanah a sunglam ih Pathian duhnak a theihmi le a taksa ih a kekar dan kha a kal aw dah lo. Tuihsun ni ahcun minung tampi in hi Pathian in a duh ti cu na thei. Asinain na taksa in a tuahsuak thei lo. Na sunglam ih na theih dan le na theihmi a thil ṭha le a tak ih tuahsuaknak ding karlak ah khan thubuai a um. Si ko lo maw? Hi cu a ṭha, himi cu Pathian duhmi a si ti kan thei lo si lo, kan thei keukeu nain kan tuah thei lo, kan ti ringring. Himi hi cu Pathian ih duhmi a si lo, Pathian thu na duh lo ti kan thei lo si lo, thei keukeu cikin a duh lo ti thei cikin tihin a tuah thotho. Khavek kha Adam sual ih tluk hlan a um ve lo. Hitawk hi Pathian duhnak a theihmi kha zianghman a nun tibuaitu um lo, ol takin a nunpi mai, a fehpi mai. Pathian in ti hlah timi cu dai tein ti lo. Ti ka duh tuk nain si lo timi khi amah Pathian duhdan kaltu a sunglam ah um lo rengreng. Tuini ahcun Pathian duh zawng hi kan thluak in a thei nain kan sunglam hin a kalh. Hi cu Pathian ih duhmi a si ti kan thei keukeu cingin hitawk in a paih lo a si lo le a duh lo a si lo le a ti thei lo. Thaizing cun zing te ka tho thlang ding ih thla ka cam ringring thlang ding. Zing 3 hrawng cu vun ti thei, zing 4 hrawng, Bawipa, ngaithiam aw, ka thukam ka pelh. Nun awlok sawng ih nun buai. Minung sual ih tluk hlanah a thlarau hi a nunnak ih thuneitu bik rak si. Ziangahtile Pathian a cencil, Pathian in cahnak a pek. Curuangah zoh aw, thukam hlun ihsin tahṭhimnak Pathian a rak tuah cia. Biakbuk an rak sak tikah kan zate khaan paziat a rak um, thukam hlun ah khan biakbuk, biakthlam an rak sak tikah. Ai, thukam hlun ih raithawinak ding biakthlam, biakbuk an rak sak ah khan, puanthlam an sak ah khan khaan paziat a um? Pathum. Pathum. A lengtabik hi maicham biakṭheng umnak si. A san kan sim leh ding, a lai ah hin hmun thianghlim a si. A sungtabik hi hmun thianghlim bik an ti. Hmun thianghlim le hmun thianghlim bik timi kha bang aw lo. hi hmun thianghlim bik ah zaangfahnak tokham a um ih thukam kuang an ret ih, hitawk hi si Pathian ih umnak hmun kha biakbuk ah ka um ding a ti tikah hmun thianghlim bik a pathumnak ah si a um. Cutawk ihsin tluk tlangbawi sang bik, puithiam sang bik a lut ih Pathian a vung tong ih mi menmen an lut thei lo. Puithiam menmen khal an lut thei lo. Puithiam sang bik lawng a lut thei ih Pathian a va tong in Pathian a va bia ṭheu ih Pathian ih duhnak kha mipi in an thei lo. Zo lawng in a thei ti len tlangbawi puithiam sang bik lawng in a thei ih mipi hnenah khan cuvek cuvek cu Pathian ih lo fialmi a si tiah a va sim ṭheu. Curuangah a tawinak kan sim a si le khaan pathum lakah a sungta bik ah Pathian a rak um. Cuvekin taksa, thinlung le thlarau kan neihmi lakah minung ih Pathian a rung um tikah kan khuitawk bik ah a rung um ti le kan hngawngpi tha a si lo. Kan khelpi tha khal a si lo. Khuitawk ah Pathian hi minung ah a rung um kan ti tikah, a rung cen tikah kan thlarau ah hin a si. Adam khal tawk ah hin a rak cen, Pathian thawn an leng tlang, amah a buainak pakhat hman a rak um lo. Asinain thingrah ei lo dingmi a ei ih sual ih a tluk tikah ziang a cang ti le Pathian in a suahsan. Pathian thawn an ṭhen aw ih Pathian in a dungtunsan ih Pathian thawn pehzomawknak a cat. Cuvete minung in taksa, thinlung, thlarau a nei lai maw? Nei lai e. Asinain ziang a cang ti le a thlarau kha Pathian tel lomi cu thim in a khat thlang. Tahṭhimnak ah hi meisa hi kan mit a si le a bal a hlo tinak si lo. Meisa thi kan ti tikah a bal a um nawn lo si lo. A bal cu um nain a tleunak te um nawn lo vekin minung in thlarau a nei nawn lo si lo. Sual ih a tluk hnu khalah thlarau a nei lai nain a thlarau kha thim in a khat thlang. Pathian tleunak um nawn lo tikah a thlarau thim in a khat. Cutikah zoh uh, a thlarau thim cingin a taksa kha biakinn ah a feh, Pathian a bia a thangṭhat nain a thlarau kha Pathian thawi an tawlh awk taktak lo tikah a thim ringring tikah ziang a cang? Pathian bia rero cingin Pathian duhnak taktak a thei ban nawn lo. Mi simmi a theih khalen a thlarau khan Pathian a pehzom lo tikah Pathian duhnak a thei nain, mi sim cawm in a thei nain, a vun tuah suak ding khan cahnak pakhat hman amah ah tleu a um nawn lo vek in si, a balpi cu um nain. Cutikah ziang a cang? Sual in minung thinlung ah khan bu a khuar thlang tikah, minung sual a tluk tikah, a thlarau in minung ah thu a nei ban nawn lo. Ziangin thu a nei thlang ti le a thinlung in. Curuangah sual ih tluk hnu ahcun minung ziangin in mawng ti le thlarau in in mawng nawn lo in thinlung in a duh dan dan. Tuisun cu khawm duh hlah. Rualpi thawn khi lamah feh men aw, plaza lamah feh men aw ti si ko e, feh lo nak. Ai, na khawm lo nak i tuk, va khawm tuk mai aw ti le a thinlung i fial dan dan. Na sik a piat tuk, sik piat caan ah cu voi hnih khat tawng mai ding. Zohman in mawhthluk thei na si lo, nangmah ih ṭuanmi te si. Mi ta na rukmi si lo pi, nangmah na ṭuan suahmi te si. Ziang si, ṭuan men, ziang poi. Jesuh ka ti nawn, sik piat tuk si. Sik piat ih ruangah hi vek ti ding ti a um maw? Cule a thinlung in, ai, na pum nat dan a hmaan lo. Hitawk hrawngah bawkte um fawn ih khensa na si tengteng ti a thinlung ih um ti cun. Zan khal ih thei lo, ka khensa rori si ding a ti. Cule tawkfang ah a thinlung in, khavek men kha ngaihsak aw hlah. Mi tampi khavek men men cu nan ngaingai kha si lo ding. Na beidong tuk si, beidong caan ah cu ti phah mai ding. Thinlung ih mawn dan dan in caan caan le thinlung in ziang ti he, Pathian lo ngaidam lo ding, lo ngaidam lo ding, na sual tuk, hell ram na tla ding, hell ram na tla ding. I ngaithiam aw, i ngaithiam hram aw la, i ngaithiam hram aw la, hell ram ah i tla aw la maw ti. Tawkfang in si ko, nang cu na fet tuk, van na kai ko. Zoh aw, midang hnak na ṭha si lo, vun ti cu. A thinlung in duh duh na mawng rero ih, zawi thulung in a khat ti len, thlarau thulung in si loin, thinlung ih thulunnak in a khat ih, a thinlung in duh duh na bum rero men ih. A caan le ṭapter, a caan le hniter, a caan le ṭihter, a caan le vanram kai dingin a ruat aw thul, a caan le khui ah ret aw. Hell ah. Tuah ṭhat deuh len khui ah? Van ah. Ṭha lo deuh thei awk le khui ah? Hell ah. Cuticun Pathian a biak tikah Khai lai tak khalah Pathian na zum maw ti seh, zum ko. Sinain zum cingin ṭihnak in a khat tho. Cuvek minung nan hmu dah maw? Cuvek minung hi um thei maw? Um thei. Kan kiangkap ah an um kem? Poi tuk mi si. Poi tuk mi si. Ziang ih rah a si ti le kha kha Pathian biak dan hmaan lo ruang ih a rah a si. Cu si le sayapa, Pathian biak dan hmaan cu in sim lo lio la ka hngakhlap tuk nan ti men ding. Caan kan nei le kan sim, kan nei lo le kan sim aw ta lo, kan tlung men ke cu lo lio ti aw. Le thinlung in a duhduh in a uk. Thinlung ih ukmi minung tampi poi tuk. Kha tulai hrawng cu thla tla na cam tam, khawm tla na khawm tam, biakinn na sual lo, thi awla vanram si rori ding a ti. Tawkfang le a tum lomi thil a vun ti bang cu Pathian ih ngaidam thei nawn lo ding a ruat uh. Kei cu ka hrangah vanram kai ngaihnak um lo. Cule thinlung in si, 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 a dang na tuah sualmi kha cu, khavek men kha cu, dah le mi a midang kha na tuah. Khavek kherkher kha cu midang zohman an tuah lo, nangmah lawng si a tuah, Pathian lo ngaidam lamlam lo ding. Ngui cio, ziang so, na van ah hallelujah thei nawn lo em? Sim piak ve tuk si. Ziangin a nun a uk a bum rero ti le thinlung in a bum rero. Cucu thinlung ih bum kualmi ka si ti hi a thei aw fawn lo. Pathian cu a bia maw? Bia. Ziangin a thlarau in si loin thinlung in. Baibal cun Pathian a biatu cun thlarau in an bia ding a ti nain, anih cun a thinlung in a bia ih a phur caan a thlen len, tuihsun cu revival a thleng, thlarau a tla ti. A thinlung ih phur nawn lo le Pathian kha um nawn lo vekin a thei. A phur caan le sungkua pawl Pathian rinsan ding, Pathian ah ziangkim a famkim ti. Phur lo le nun kha ka paih nawn lo ti lala. Ziangin a bum? Thinlung in a bum kual rero men. Ziang tiang a bum ti le a Pathian biak dan tiang kha a thinlung in mer kawi sak rero. Cuvek sal ih tang hi zu a in cuang lo, ho khawk kha ruk a ru cuang lo, a fel tuk. Zuri tla cu sual tukin a hmu ko. Fifir tla cu sual tukin a hmu. Zuk le hmawm khal a tuah lo. Kuva khai ni kuva kha vek khal sa la kuak khal a ti lo. Fel tuk. Asinain fel em em cingin a sunglam nun te ah hin ṭihphannak a nei, hnangamnak a nei thei lo. A phur caan a suah len, Hallelujah, Jehovah Jireh a ti. Tawkfang malte boruak a ṭhat lo ve te. Kei cu reipi kha ka lo dampi zik lo, ka thi mai ding ti lala. Hiti le hiti hin a nun hi um rero, zaangfah um za si. Cutikah ziang a thleng, pianthar kan timi hi malte ngai ta aw. Kha ka si, minung tampi in piantharnak taktak fiang lo pawl in pianthar an timi cu hi si. Khati cing khan hinah thil sual a tuah phah. A taksa thil ṭha lo ra um ṭheu, zu in sei thil phunphun. Khami kha mi tampi in piangthar in khavek an tuahmi sual kha tuah lo ding te an va don thei, khavek kha tuah nawn a hlah maw ti an va don thei, tuah lo te an um thei cun piangthar an ti. Asinain an sunglam ah le Pathian thawn tonawknak taktak a um cuang lo. An lenglam sual cu, ziangtin ka thar na ti? Hitin pante maw, siapa, hlanah cun maw, zu ka rak in tuk. Ka saintui cawk paoh ih ka thi zik ih sung ah ka um, cuih hnu cu ka in nawn lo, ka piangthar an ti. A saintui cawk paoh men ruang ih zu ban hi a ṭha maw? A ṭha maw? Ṭha e, ṭha tuk si phuai hrangah. Cianmai hrangah a ṭha, asinain thlarau lam hrangah umzia a nei lo. An lenglam sual ziangmawzat lai an ban thei men ruah khan piangthar an ti aw, asinain sunglam nun cu a thim thotho. Pathian thawn tonawknak taktak a nei lo. Um cuang lo. Cuvek hi kum 25 rong ka bawl sungah hin ka hmu tam tuk. Pathian zaangfahnak ruah tukum hi ka rawngbawlnak kum 25 a kim ih Ka nupi nei kum 15 tu ka tlun len. Kanmah nupa vial puai kan tuah ding midang sawm lo. 1993 March thla in, April thla in rawngbawl ka rak thok i kum 19 ka rak si. Cumi ah Pathian zaangfahnak ruangah tuni tiang tiner no tein ke ka rak kar i ka rel duhmi cu kum 25 rawng ka bawl sungah hin minung tampi ka hmuhmi cu tu le phei ahcun an tam deuhdeuh. Zutama kem khal Pathian zaangfahnak ruangah ziangmawzat an rak tuah. Zutama lawlaw an si. Hrekkhat fel lutuk, ṭha lutuk, Pathian hna hman kum ziangmawzat rak ṭuan zo. Pakhat pastor pakhat phei tla cu amah rel cu thil ṭha lo a si nain rel an nuam lo i a min cu ka rel lo ding i kum 30 pastor a rak ṭuan i pinsin tiang a rak la. Cucu an khua crusade ka hung tuah. A pasal kha piangthar i amah kha piangthar lo sawn. An pa kha zan Pathian thu hung zir. Ra ngai aw, tuiṭum thu cu a danglam ho khaw a ti. Kum 30 Pathian hna ka ṭuan hna, ṭuan lo em mai. Piangthar van ka kai ve ding si a ti. Zan thumnak a hung zir khan kan thu zirmi khan a vuak thlak kan um kha. Kei amah ka va cuang lo, Pathian thu ka vun sim, a rak vuak thlak Pathian thu khan. Kum 30 Pathian hna ka rak ṭuan ka ti hi Pathian hna ṭuan ka si lo, bata i uan ṭhan menmen ka rak si ti kha a thei aw i. Cucu amah rori te tiah kha chanmi ho kho a pianthar hnuah khai ṭum ah Pathian i duhdawtnak a vun zir, vun zir i a vun co ngah cu lungawi tuk i a phor a thluk famte. Kum 30 rawng ka rak bawl ve zo pinsin ṭhat tiangin. Asinain Satan ram ah si ka rak tan ringring. Kum 30 Pathian hna ka ṭuan ka timi kha bata i uan ṭhan men ka rak si, Pathian hna ṭuan ka si lo a ti. Cuvek hi tampi an um. Tulai fang ah tla cun kan ram ah a piangthar lo an um nawn lo. Nan zum lo le va sut au. Na piangthar maw ti va sut au. Thar thar mi an ti thluh. Mak lutuk, thar lo pakhat hman an um lo kan ram ah hin. Hitawk cu ka thei lo i maw? Thar ti si thinphang ringring thotho. Thinlung tein, ai, ka thar ka ti nain kei mi thar ka va bang lo em, mi hmuan thar khi ti nan um si khaw. Kei ka thar ka ti ve si an ti a thuk tein an thin a phang. Cule kohhran vek le fellowship vek i mi rinsan mi khi thar a ti, mi rinsan deuh mi um dan khi an vun zoh ṭhin i, khiti ka um lo le min thar lo an ti pang ding an ti, khiti khin sawt aw ṭeiṭei. An bang lutuk i ziang thawn a bang rep ti len, khuapi sung in rak ngaithiam uhla, Pathian thu sim si nain pulpit si lem lo bang. Khuapi sung i khualai tak i, Rengkun khualai tak vek i, hi vek khaw cangkang Malaysia, Singapore vek ah cun hmun tin ah, ziang ah va thiar awk duaknak ding inn ta a um thluh i, Rengkun khuasung vek ah cun vun ti duaknak ding um si lo, khuasung i ek pah si, rualpi le hmanhmawh lo em em thilri zoh le, sa kan thlung sang. Thula kan zoh lai sisi. Si lo, ra lo. Cuvek deuh i si lo maw? Piangthar lo si le duh lo. Piangthar cu ti aw si. Mi hmuah an piangthar i an hna ngam taktak. Kei ai thi sehla ti ka ruat in te ka thin a phang ringring si. Ai, ti um ringring. Zohman i thei si lo. Ka thar ka ti ve nain mi an thar i an nun a danglam ngaingai. Kei ka thar ka ti ve. Hi sual ka tuah ringring thotho. Thuk tein hi vek ka ti ringring thotho si. Ziangtin si pei lo ti. An mi rinsanmi pawl i umdan khi thar lo phang ah an zohṭhim i, asinain an zohṭhim tam paoh len hitawk ah an bang maw? Bang. Cule matik sik aw, pa sik ten siam ti. A thuphan, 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 thuphan ti tu an nei cu. Sinain Pathian na zum maw ti sehla ziang ti ding? Zum. Khuasian tein zum maw? Zum. An zum lutuk. Asinain cawi duh dan in an nung. Khuasia pawl kha Pathian zum zet cingin zawi thu in an nung. Zawi duh dan in an nung. An mai duh dan in. Cuvekin Pathian zum si, mai duh dan in nung ringring pawl hi zo thawn unau? Satan. Zo thawn unau? Satan. Cutikah piantharnak lem kan timi cu ziang vek a si? Hi an sunglam nun le Pathian thawi tong a cuang si lo, lenglam ih an tuahmi sual malte lai kha an tlansan vivo. Cucu ziang ruangah an cianmah ih ruah ruang khalah si thei. Cun an kum tla upa vivo tikah, "Hi vek hi cu kum thawk a kai aw nawn lo. Tuihlan lio lawng ka rak aa rei tuk, paisa khawl lo ka duh dun hi vek ka rak nung, tu cu si nawn lo, paisa rere heu tuk," ti sipuai ruat ruangah ziangmawzat an sualnak kha thlah theimi an nei. Cucun ka thar ti an ruat. Sinain hitawkah a thim kel in a thim maw? Thim. An sunglam nun kha thim thotho. Cui pawl cu maw a hleice in sermon thiam deuh pawl in leilung tlun caan a nai zia 666 a ra thleng mai ding kan khawvel umdan pawl ti an vun rel cun hitin an um hmun an rak um. Ha, thu ka lo sut ta ding. Pasal nei cia nu tla nan um ding ih, na pasal tahṭhimnak ah thla thum khual a tlawng. Ka ra tlung thlang ding tiah phone a lo set. Pasal ra tlun nai nu, kan pa ra tlung pang ke, a hei ti, lungawi lam lo ih an pasal ra tlun nai ih piang in nu thinphang an um ahcun ziang tinak si ding? An nun ah dik lonak a um tinak si, si lo maw? Cuvekin Jesuh Khrih rat caan a nai, khawvel caan a sia tuk ti vun thei ih, "Aw, ka Bawipa, ka tong thlang ding," ti lungawi lam lo ih, hiti thinphang in um ahcun ziang tinak an sunglam nun ah ciangkuan lonak a nei tinak si. A fiang maw? Cuvek sal sung ihsin si Bawipa in tuiṭum ah in run suah ding. Na ngamnak diktak Pathian in pek in duh. Khavek sal men ih kaih thei nawn lomi na ngamnak diktak hi Pathian in pek in duh. Cucu tuiṭum ah Pathian ih tumtahmi khal a si. Cutikah Baibal ih piantharnak a timi taktak cu ziang si ti a si len, na hun sim ka duh. Mi pakhat a rung pianthar tikah ziang a cang ti le Thlarau Thianghlim kha, Pathian Thlarau kha a thlarau ah Bung 8 cang 16 sim vekin a rung cem sal ih a thlarau thim hmuahhmuah kha ziang a pek, tleunak a run pe thlang pante. Kan rak cawm pei. Pathian Thlarau in Pathian Thlarau in kan thlarau ah kan thlarau ah Pathian fa kan si kha in theiter. Pathian fa kan si kha in theiter. Pathian Thlarau khan mi a vung pianthar taktak tikah Thuthang ṭha ngai ih rundamnak a tak ih co ve tein Thlarau Thianghlim cu a thlarau ah khan a rung ceng sal ih thim sung ih a thlarau rak ummi kha tleunak a pe thlang ta. Cu ve tein a thlarau le Pathian pehzomnak an neih ve te cun step pakhatnak a thleng ta. Pathian cu thlarau a si, a biatu in thlarau le thutak in timi kha thlarau ah Pathian thawi pehzom awk thlang ruangah Pathian biak theinak a nei thlang. Phone hi handset lawng in a ngah lo, a sungah SIM card a um a ṭul. Phone ka nei ve si lawm ti SIM card um lo in, "Hello, hello," ti rero in a zohman na be thei lo ding. Ziangahtile midang thawi himi a handset lawng si lo, in pehzomtertu taktak cu a sung ih SIM card te khan midang a phan thei, khami te khan in pehzomtertu a si. SIM card um lo pi khan, "Hello," ti rero awla zohman na biak dingmi in na kiang in um men dah ti lo cun an thei van lo ding. Cuvekin Pathian kan biak theinak cu Pathian cu thlarau si vekin kan thlarau le Pathian thlarau an pehzom awk ciah lawnglawng hin Pathian biak theinak kan nei. Curuangah mi in minung thlarau amah um in thlarau cu nei hmansehla a thlarau le Pathian thlarau an pehzom awk hlan sung pohpoh ahcun Pathian biaknak taktak sungah a lut thei lo. Biakinn ahcun a lut thei tuk e taksa cu. Rawl khal a ul thei, thla khal a cam thei ding. Nasa takin Pathian hrang khal ah a hmang aw men ding nain a thlarau le Pathian thlarau an ton awk hlan sung pohpoh ahcun Pathian biaknak taktak timi kha a nun ah biaknak dik timi a thleng dah lo tinak si. Cui Pathian thlarau le a thlarau an pehzom awk lo ahcun Pathian biaknak dik kha a nun ah a thlen lo ruangah biakdan dik lo cun ziangtik hmanah Pathian hmaiah a phuhrung aw ringring ih ralṭha tak ih Pathian naih ngamnak taktak a nei lo. Hitawk te ah hin ziang si maw, dawntu te, titler zi paih sisehla rak khamtu te um vek hin, hinah hin thlarau lamah dohtu te nei ringring. Pathian khi nel zet, zin hni zet ih a vun biak zik len hinah hin khamtu a nei ringring. Sinain cutikah mi pakhat a rung pianthar tikah thlarau cu Pathian, a thlarau ah Pathian thlarau kha a rung um ih pehzom awknak an nei. Asinain a thinlung ih sual kha, a thinlung ih sual kha ziangtin um? A hlo thluh maw? An zatein a hlo maw? Hlo lo, a um lai. Cutikah ziang a cang? Kum reipi a nunnak rak mawngtu kha ziang kan ti? A thinlung. Cutikah thlarau nun thar nei hmansehla a thinlung in thuneihnak a thlarau hnenah pek a siang lo. Cutikah thlarau duhnak le thinlung ih hiarnak kha a sungah nitin an cuh aw ringring. Thlarau in thuneihnak nei a duh thlang, Pathian duhnak khan. Asinain a thinlung in a kian duh lo. Cutikah piangthar nain tisa mi kan timi kha zo vek an si? Thlarau Thianghlim cu Pathian Thlarau kha an hnenah rung um, Pathian thawn an pehzom aw ko nain an thlarau khan an nunnak uk cuang loin an thinlung duhnak in a uk thothomi pawl kha piangthar nain tisa mi kan timi pawl cu an si. Cutikah an piangthar, zu cu an in cuang lo, thilsual cu lenglam ah an tuah cuang lo. Asinain an Khristian nun ah ziang a thleng? Pathian fa an si cu an thei nain nitin an Khristian nun ah Pathian hmaiah phurhnawknak te an nei ih Pathian khi an nel ngam lo. Mah le mah thiam awk lonak te an nei ṭheu. Khakha zumtu tisa mi pawl ih umdan a si. Nuam tein kan rak zir lai ding. Thlarau mi kan timi pawl cu zo an si? Khir vovo ih hallelujah tengteng khi si cuang lo. Pathian biaknak taktak kan timi hi biakinn ih ra ih zabawm dur dawi hlasak duak ih suah vete ih biar saing lam ih luhsan men khi a si lo. Thlarau mi kan timi cu ziang vek a si? Thlarau Thianghlim cencilhtu an nei, Pathian Thlarau le an thlarau a pehzom aw, nun thar an nei ti men a si lo. Hi an thlarau khan an thinlung duhnak kha a neh deuhdeuh, a neh deuhdeuh vivo ih thinlung duhnak kha a tlaniam vivo ih thlarau ih duhnak tu kha an nun ah tum vivo, tum vivo mi pawl kha thlarau mi kan timi pawl cu an si a tawinak in. Curuangah tuihzan ah Thlarau Thianghlim kan nei, mi piangthar kan si lawng men hman Pathian in a duh tawk lo. Ziang a duh? Thlarau ih hruaimi kan si ding, thlarau nun thar ka nei ti lawng a tawk lo. Thlarau ih hruaimi kan si ding hi Pathian ih in tumtahsakmi a si timi kha tuihzan ah sim ka duh. Cumi kha biaknak diktak timi hi Jesuh in zo hnenah a rak sim? An kan lut kei, a tawpnak lamah kan feh thlang ding. Pathian cu thlarau a si, a biatu cun thlarau le thutak in an bia ding timi kha. Curuangah thlarau nei loin pakhatnak ah thlarau nei lomi in Pathian biak a theih lo ti kha a fiang hngal. A pahnihnak ah thlarau kan nei nain kan thlarau le Pathian thlarau an pehzom awk lo ahcun Pathian kan biak rero kha ziangtinah a lak a si. Baibal ah Pathian biak a lak ti vek a um maw? Cumi ṭongfang ciah hi Baibal ah hin Pathian biak a lak in an bia ti vek um dah maw? Um le um lo kan sual aw ih Baibal in thu in ṭhen seh aw. Matthai tumpi 15 fate 8. Matthai tumpi 15 fate 8 kan rak cawng ding. Hi pawl in an ka in an ka in in upat zet. In upat zet. Asinain an thinlung in an thinlung in in hlat. In hlat. Milai tuah copmi milai tuah copmi dan in in bia. Dan in in bia. Cuih ruangah cuih ruangah in biaknak cu in biaknak cu a lak a si. A lak a si. In bia rero nain in biaknak cu ziang a ti? A lak. A lak a si. A lak timi cu ziang tinah sullam zianghman a nei lo. Nei lo. Curuangah Pathian bia rero si a lak ih biak a theih maw? Theih tinak si cu. Nang na biak dan kha vun check aw sal hnik. Pathian i bia timi cazin ah na tel kem? Pathian i bia timi cazin ih tel lo kan um kem? Um ding. Um pei maw? Um ding. Um pei maw? In bia timi cazin ah teh tel kan um kem? Um. Um cuang lo. A ṭha, a ṭha. Ke, Johan tumpi 4 ah hin zawi thu kan hmu. Jesuh le Samari nu thu in kan hmu hin kan thupi si ruangah ka lut thlang ding, neta dihnak ah. Hi Samari nu hi zo vek minung a si. Amah cu Samari a si ruah, Samari. Samari timi cu zo pawl an si ti len, Judah khal si lo, Gentile khal si lo, kapia. Thuanthu ih a rel dan ahcun, Baibal ah a um lo nain Samari ra suahnak thuanthu a rel dan ahcun, Solomon mifim zet kha zo siangpahrang nu so va tlawng kha? Solomon ih fimzia theih tikah khan zo va tlawng? Sheba siangpahrang nu in a va tlawng. Cutikah ziangtin ha Sheba siangpahrang nu khan a ti kha? Solomon a fak dan kha, a innsak dan, cun a kut hnuai minung pawl ziang ha a kaihhruai dan, dan a tuah dan le an meeting dan pawl le thil a tuah dan pawl hmuahhmuah a zoh tikah ziang a ti? Sheba lalnu in, Solomon, ka ram ih ka um lai ah na thuhlaimi in sim ih, cuvek minung fim an um thei lo ding tihin ka rak ruat. Asinain tuah ka ra ih ka lo hmu taktak cu ka ram ih ka rak theihmi na ropitnak kha cu a hrek hman an rak sim lo lam, na fimnak khal hi a hrek hman an rak rel lo lam a si hi. A mak tuk a tak ih ka lo hmuh tikah an rel menmi hnak hman in an rel menmi ah khan cun a cang thei lo ding cuvek lawmmam ka timi si nain ka lo hmu taktak cu an relmi hi a hrek hman an rak rel lo lam a ti. Cuih ṭongkam kha ziang tikah kan hmang ding? Cuih ṭongkam hi ziang tikah kan hmang leh ding? Zumtu pawl in kan hmang leh kem? Hmang leh ding. Ziang tikah? Van kan thlen tikah cun Jesuh in duhdawtnak, a ropitnak, van khuapi mawizia le sunlawizia hi leilung tlun ka hin a hrek hman a rak rel ban lo. Bawipa ih duhdawtnak hi a mak tuk aw. Leilung tlun hin an puang rero nain an rak puangmi hi a hrek hman an rak sim cawk lo si hi, ti hi kan puan leh dingmi cu si. Cumi kha an ti thuanthu ih ngan dan ah khai Sheba lalnu le Solomon an umtlangnak ihsin Samari timi kha an ra suak ti si, kapia tinak si cu. Cutikah hi Samari pawl hin ziang an nei ve ti len Pathian nung an bia ve cu. Judah pawl bangin, Judah pawl in khuitawk ah Pathian an bia ṭheu? Thukam hlun san ah khan khuitawk ah an Pathian a um? Jerusalem biakinn ah. Curuangah khuitawk ram an thlen khalen thla an cam ah khuilam an hoi? Jerusalem lam hoi in, ziangahtile Jerusalem ah Pathian a um an ti ih Pathian a rak um ngaingai Jerusalem biakinn ah. Samari pawl cun khui ah biakinn an nei ve tile Gerizim tlang ah biakinn an nei. Nitin Sabbath nitin tein an feh ve ih Pathian an bia ve ringring. Judah pawl bangin Pathian nung an bia ve hokhaw. Samari pawl in an biakmi Pathian hi cu hmanah ziang an zirh aw? Pentateuch, Moses daan semtirnak ihsin daan peksalnak, Genesis in Deuteronomy tiang hi, himi panga hi Torah an ti ih Judah pawl in nasa tukin an zirh aw. Cuvek ciahciah in Samari pawl khal in khakha an hmang ve, an zirh aw. Nasa takin an zirh aw. Cumi ah an zirh awknak a phunphun thukam hlun ta pawl an zirh awk tikah Samari pawl in ziang tla an thei tile Messiah hi a ra leh ding ih cui Messiah cun in rundam leh ding ti hi an rak hmiau tawn rak hngak. Cutikah Samari nunau nu hi zo vek a si? Hrekkhat ih kan ruah dan ah cu sual lutuk, biakinn kha thleng dah lo, Pathian kha thei lo ah kan ruat men ding a si lamlam lo. Jesuh hnenah ziangtin a sim? Kannih cun hi tlang ah Pathian kan bia ṭheu, nannih cun Jerusalem ah Pathian nan bia ti kha. Anmah ih biaknak lawng hman si lo, mi biak dan thu tiang thei dekdek. Cun ziang a ti, Messiah a ra leh ding ih thuhla hmuahhmuah in sim lai ding a si si, cucu kan hngak ti kha Samari nu in Jesuh hnen ti kha a lo bia rerotu keimah ka si a ti. Curuangah Messiah a ra lai ding ih Pathian thu in zirh thluh lai ding ti khal hi Samari nu in a thei tuk. Messiah ra ding khal a rak hngak ve hokhaw. Sabbath nitin tein a khawm ringring, biakinn a thleng ringring. Asinain a Pathian biak dan kha Thlarau le thutak ih biaknak sungah a rak lut cuang lo. Curuangah biakinn ah cun a feh ko, biakinn leng a thlen ve tein a thu theihmi, biakinn sung ih thu theihmi in a nunnak pakhat hman a control thei cuang lo. Khavek mi a rak si. Tulai ah teh cuvek minung hi an um nan zum maw, Samari nu vek? Khawm lo le duh lo, khawm cu taima, biakinn thleng, khawm lo hi cun nuam aw lo. Va khawm le ziang pipa kha ngah cuang hlah. Biakinn va luh khin hnangam men. Tlang hnaṭuan ih tlawngkai lai ih present sir kan ti ih tawkfang ih kan suah vek ih tlawng kan tlan bang ih va present duak. Ngaihṭha tak ih biakinn ih va to, tlai bik ih ra suak, tuan bik ih sing. Rau ngaingai biakinn ra thleng, rau ngaingai tlung sal. Samari nu tla khawm aw ringring si. Kannih ruahdan vek ih milem bia ih duhduh um si lo. Khawm aw ringring, Pathian thu khal a thei, Messiah ra lai ding khal a rak hngak. Pathian a bia ve ringring, mi biaknak dang Judah pawl ih biakdan tiang hman thei dekdek ih Pathian thu thei zo a si. Asinain a theihmi Pathian thu in a nun pakhat hman a control cuang lo. Curuangah a umzia cu ziang? Pathian thu a sungah pakhat hman a riakmi a um lo. A um lo. Buhtlei Khristian. Zingzan buh sungah buhtlei kan buh lawhnak kan hmang ringring, a buhtlei sungah buh voikhat hman a lut dah lo, a kap lawngah a bek. Cubangin biakinn sung ih lut vovo ringring, Pathian thu le sungah pakhat hman lut cuang lo. Khawm lo pawl le hei nautat thei zet. Khawm cu a ṭha, asinain khawm man le um vak cuang, innsang ih hran phunnawi mah keel. Khawm ringring mi huat reh cuang lo. Thlacam thei em em, mi relsiat bang cuang lo. Baibal siar pai em em, mi tlin lonak hmu thei em em. Pathian thangṭhat pai em em, thinphan reh cuang lo. Dil cak em em, dil deuh ringring ih thlacam, Pathian dil ringring, ngah lo phang ringring thotho. Kan Pathian a ṭha, kan Pathian a ṭha ti. Hallelujah timi hmaiah cun a kawmte kha cun, Bawipa, annih hmuah thluasuahnak na pek, ziangah so kei kuli pek lo, annih hmuah na tluanter, kei cu tluanter lo ti si mi hmai cun, Bawipa a ṭha, a ṭha, sunglawi sin seh. Mi hmaiah cun Bawipa a ṭha ti, a kawmte thlacam ah cun Pathian parih vuivai ringring. Bawipa, Malay kan ratnak annih hi kum 3 lawng um, kei kum 5 ka um zo. Annih hmuah an tluang, kei hmuah kei ka tuar cingcing. Tiang cun a lo an ti. Thlacam le a kawm thlacam ah cun Pathian to ringring mi hmai cun, Bawipa a ṭha, a ṭha, sunglawi sin seh. Khai hla kha ka soisel si hlah kho maw? Hiti ti khal ka soisel si hlah kho, si lo zawng tla nan la kei, ka rel duh san kha. Mipi hmaiah cun, Hallelujah, kan Pathian a ṭha, Bawipa a ṭha tuk, Hallelujah ti a kawmte um ah cun, Bawipa, kannih sung hmai kan tam dah lo, thlacam dah lo, tei sung hman an tam. Khi pa te zu in pha pha ti ka thei, a tluang thotho si. Jesuh kei hmuah ṭhen hna ṭhen khat lek lo, pe ringring ih tluanter cuang lo ti Pathian to rero. Sinain mipi hmaiah cun dam ngaingai vek ih um, sunglam nun dam taktak cuang. Cuvek te um thei maw? A bangthlak kem? Kan zaten cuvek nun hi bangthlak pei maw? Bangthlak tuk. A huiha thlak tuk, a bangthlak tuk. Cuvek ih Pathian biak rero hi Pathian in in siang lo. Mi tampi Pathian kan biak cu ziang thawn a bang rem. Zungah thil dil ding na va feh. Na va ih an bawi na tong ngah lo. Na kir sal. Nan nun ziang lo ti ziang na bang. Ziang kha si hlah. Ziang so ka tong ngah lo. Thaisun feh tong ngah cuang lo. Tipsun a va feh. Tuisun cu na hngak ringring ih tong ngah. Ziang so na duh? Cumi, cumi ka duh e ti. Eh? Kan zungah hin si, na ṭuan ding a lawng panga um, a diltu 20 an si zo. Nang run dil na duh ve maw? Ha, siau lua kha vun ngan photo la, na ngah le ngah lo ding cu a fiang lo. Minung panga lawng hril ding a si, 20 in an siau zo, nang 21nak na si. Na ngah le ngah lo ding cu hmaikar ah, hmaizarh ah ra le aw lo ti. Nan nun ziang na bang, dil cu ka dil, ka ti a, ka ti a, ti a tel. Ziangah a ṭih ciah thei lo. Na ngamnak a fumfe thei lo. Cutikah hmaikar ah cun na va feh sal. Thuneitu bik, hiti te vun ti ve te ngah, hiti a ti ngah lo thei, a kut sungih thuneitu pa bik kha na va tong ma, na va ton tikah a lo sut, cumi ka si ti. Sia cu cumi unau na si maw lo ti, sia kha ka u kan upa bik. Eh, ka rualpi ṭha tuk si na u cu. Si maw, cumi nau rori maw na si ti, si e. Cu na u cu khui ah um, tu cu America na um zo. Oh, si ngai, si ngai. Ka rualpa ih nau maw na si? Eh, ke, ke, ke. Nangah zianghman phan ding um lo. Ziang na bang ti. Ngah! Ziangah khatin ralṭhat an kan ti ngam? Amah taktak na va tong ngai, a hnen ihsin lehnak ṭongkam khal na don ngah ruangah. Asinain a kap in a hel lai ahcun ka ngah lo ding ti ngam lo, ngah lo ding kha ti ngam lo, beisei si ngam si lo. Tan lawlaw le siang laklawh fawn lo. Tuah cun thuneitu bik hnen ihsin na ngah, zianghman phang hlah, nang tete ka lo pek lo ah lo ti cun hnangam tak in a tlung mai. Cuvekin Pathian na tong ngah taktak zo maw? Cuti ka ti tikah hitawk ah rak to ke ti lam ka si lo. Kan nun hin Pathian a tong ngah taktak zo maw? Nitin Pathian thawi tong a tu hrangah cun ziang a tam, ziang a tam, in tuahsak aw, in pe hram aw, i tisak aw, i tluangter aw, i onsak aw, i tisak aw, i pe aw, i ti aw ti kha tam si lo maw? Si maw? Ziang a tam? Bawipa, ka lung a awi, i tuahsak zo, i tuahsak rero lai, i tuahsak vivo ding ruangah ka lung. Hrekkhat thlacam cu Bawipa, mizan ka ti sual khai ngai ka maw la, thaisun ka ti sual lala ding tlai ngai ka maw la. Ti sual lala. Lawng hian tik lai caan khalah. Cuvek nun in Pathian hi a pawh fuh theih lo. Poimawh tuk. Samari nu cu cuvek a si, ka ti zo kha. Khawm aw ringring, Sabbath ni tinten. Asinain Pathian thu a ngaimi khan a nun ah a control thei cuang lo. Cutikah ziang a cang kan theih vekin pasal paziat a nei? Panga. Hi nu hi khatlam zawngah mi mak, mi le tak tu lai ah um sehla, zei si le si si tengteng ding. Mi cuapua lua si ahcun khavek mai mai in an duh zik lo. Mi zei a hmel khal a siat ka zum lo. Ti vek vek, thluak ṭha ngaingai, a thluak mak tarai tlan. Luhmuh si kha thiam, pastor khal kom thiam em em, khawvel mi kha kom thiam em em, zo vek khal riahsia i tlungter dah lo. Lung a si tengteng ding. Luhmuh si thiam mak tara si ding. Mi pakhat a kim hau khawh. Cucu ruah lo pin ni khat cu tikhur ah tidai khai dingin a va. Tlangval danglam zet tikhur ah a rak to. Sun lai tak ah a ti Baibal in. Ziang ruangah sun lai tak kherkher ah tidai khai ding i feh si pei? Baibal in ngan thluh lo nain mi tampi an um lai vialvial i tikhur i tidai khai ding i feh si len a um dan kha mi hmuahhmuah an hmuh tikah mi ti ding kha si. Curuangah mi um lo caan te bawh in tikhur ah a feh tla si thei. Ziang kha va si lo, tlangval danglam tak a hmu. Cucu khui lam zing ngaingai bang khin beuh duh aw ter lo vek te khin, zoh duh aw ter lo tidai kha vun thun. Cunah cun tlangval pa in ziang a ti? Zaangfah tein tidai ka thei ke, a ti. So, nang Judah mi na si, kei Samari ka si. Judah mi in Samari zianghman ah in rel lo. Cumi zianghman in rel lo mi hnen ihsin maw in ding tidai i dil ke, a ti. Cutikah tlangval pa cun, Nazareth tlangval pa in ziang a ti? Maw nunau nu, ka lo sim ding, in ding i pe aw ti a lo diltu hi thei fiang aw la, nangmah sawn in na dil ding i in ding ti a lo pe ding a si, na ti hal nawn lonak ding a ti. Cucun ti hal nawn lonak ding ti kha duh tuk lawmam. Cucu i pe aw, zaangfah tein hi can can i tidai khai ka rat lonak dingah a ti. Cun a zoh tikah khui lam tidai man a nei, tidai khainak le tipung le na nei lo, ti le thuk tuk, tikhur le thuk tuk, kan pu Jakob hnakin na ropi sawn maw si a ti. Ai ha, Jesuh thei feng lo i poi zia kha, thei sehla khatin a ṭong ngam kem? A ṭong ngam pei maw? Curuangah Jesuh thei fiang lo i thla kan cam tla hi maw, Jesuh hrangah hnihsuak a tam nasa ding. Kan hel ciammam i Bawipa, kei cu maw ka si tuk i maw? Ziang khai ka si lo maw, ka zumnak le fate tuk i maw? Um khi maw, hmuansak nu khal in i rem lo, hmuanthlak pa khal in i rem lo, kei cu zo kha remtu kha ka nei lo, ka sual tuk i maw? Sual thu nak minit 5 lai sam cia. Sinain ka sual ti Pathian hmai rel rero cing khal i anih vek lawmam ka si lo ti lungput nei kho kho. A um thei maw? Minung hi kan mak kho kho. Pathian hmai ka sual bik, Bawipa, ka sual tuk aw, ka sual rori, ka sual bik kan ti awk lai khalah mi rel siat ding hi cu pathum lai tal hi kan nei tho. Sual bik cun midang hi rel ding nei lo awm tak hi kan si nain tiau. Sual bik kan si cing hmanh i pathum rel ding kan neih lai cun kan ṭhat bik caan ah cun mi hmuahhmuah khi si mai. Curuangah kan ṭhat paoh len mi nan tuar. Thungai ho khaw, kawhhran tla hi maw kan zuam tuk hmunhma le zuam lo pawl in an tuar. Ṭhenkhat ṭhenkhat hmaan hmaan deuh pek le nang pe lo te sung rak hmin sin aw ti si awm tak hi. Hite khi an pe dah lo ti. Thla cam thei deuh len, cam thei lo pawl hmu thei hle hle. Mi thla an cam paoh le zo an hmu. An thlarau mit in Pathian an hmu fiang deuh deuh. Kannih kan cam tam deuh deuh le cam lo pai mit khi kan hmu ciamam hi. Cutikah Samari nu cun, "Kan pu Jakob hnakin na ropi sawn maw si? Hi tikhur hi in pe, amah khal in in, kannih khal in kan tikhur a thuk tuk, khuilam tidai khainak na nei," ti. Leitlun tikhur cu ziang a ziang tuk. Samari nun ziang a ti, tikhur hi a thuk tuk, cumi umzia cu ziang. Leitlun tikhur cu a thuk tuk ruangah khah ti, khah ti a nei lo, leilung tlun i khat thei lo bikmi ziang si. Sim tau. Leilung tlun i khah ti nei dah lo bikmi ziang si. Tilepi hman khat dut deuh deuh caan a um, tilipi khal a liam caan hman a um. Leilung tlun i khah ti nei dah lo cu ziang si ti le, milai thinlung, milai duhnak thinlung hi khah ti rengreng a um dah lo. Cumi te vun nei sehla na ti, na vun hniau, na vun hniau i na khawl, na khawl, na vun nei thei. Kum khat hrawng na neih cun a dang duh leh la. Asinain Laimi kan van ṭhatnak pakhat ka lo sim ke. Hniau lin chiat tein kan nung. Tui kan inn cu zat nei sehla, kha zat nei sehla kan ti khi maw, mi an thleng zo. Mi thlen zomi khi kannih cu kan hniau lin chiat khin a van hrih lo lai. Thleng sehla kan timi te tal khin in hnangamter lai. Mi an rak pal dekdek zo lennak ah, fimnak lamah. Asinain an hun pal ngaingai khan ziang cu ca a rak si cuang lo, kum thum kum li an neihnak a vung rei cun maw a yu thluh lala. Cuvek hnipuan tulai suak te khi nei sehla, fala tla cun an ti. Kannih neih thei cun tulai nawn lo lala man a rak out lampang deuh thaw lawngah hin kan um thei lala. Cuvek hrawng khi rak si. Khah ti rengreng um dah lo himi hi. A fate tuk nan milai thinlung hi khah ti a nei nei dah lo. Duh khawp ti nei dah lo. Curuangah si, leitlun no khah ti ding um lo ngaingai khi si. Asinain khah ti a um la lo nain ziang tikah khat thei. Zawi nunah khat Paul cun ziang a ti, "Kei cu ziangkim ah lungawi dan ka zir ngah zo, farah zet i um dan khal, lian zet i um dan khal thiam." Hi thu hi nan ruat dah maw? Farah thiam lo hi Paul cun farah ka thiam a ti, len khal ka thiam a ti. Milian pohpoh hi an sual thluh cuang lo, an hngal thluh cuang lo. Len thiam lo pawl tho khaw tawrawk ṭha lo. Farah menmen tla hi a har lo pi, farah thiam lo hi si lawm mi tin a tu. Laimi tla cu kan farah ṭhang em si lawm. Thungai ho khaw. Farah men in mi thin a ti na lo, farah thiam lo hi si lawm. Ziang ti le farah tampi an farah nain lungawi thei tor in an um si. Curuangah Paul in farah ka thiam, len khal ka thiam a timi te khi tuizan len Filipi bung 4 sung kha inn na thlen ah va siar sal aw, va ruat aw na khai ṭong te kha. Len thiam lo hi ṭih a nung i farah thiam lo khal hi ṭih a nung. Mi len a thiam lo le ziangtin a um, a lennak hin amah le mah a siatsuah ṭheu. An lian deuhdeuh, an sualral deuhdeuh. Farah zet lai i zianghman ti lo, fel zet i um phun lian deuhdeuh, dawk deuhdeuh, midang i in dah lo mi vek tla i vun in vivo, tham vivo, vun lian deuhdeuh, nupi hrang i rin um lo deuhdeuh. Len i ruang i fala nei ding ti si awm tak i, farah lai ah hmuah, fala khal nei tum lo kan nu ba ka ton ding um hna va ti. Hung nei nung ve ten, sita deuh nawn i vun ceu thei, mawṭaw te thawi vung vah ve te cun, nu te cu e ti ve. Len thiam lo hi maw, innsang kehkuai khal olte ho kho. Nu khal cu thotho, len thiam lo nu hin mit dang le thinlung dang an nei duh. Pasal thawi farah zet lai, Laitlang ih lo thlawh lai ahcun midang kha thinlung ih ret lo lawlaw, pasal lungkim tuk, lo thlawh cak em mai ti lungkim em em. Tu ahcun nei nung vivo, nei nung vivo, nei nung vivo. Midang orh thei bah lomi sui ṭhi tla vun orh thlang, hruh ban lomi hnipuan tla vun hruh ban thlang, hruh ban lomi kedamte tla vun hruh thei thlang, rawl thawthaw vun ei, taksa kha le hung maang, hlahpin saing ah, tuihlan ah hlahpin saing ti hman thei lo, hlahpin saing cu ei ṭha maw ziang saw ti. Tu ahcun cutawk ih vun lut ti vengveng um thei, a poinak um lo ve, len kha a sual lo. Asinain len thiam lo len, pasal kha hmuh niam vivo, ziang siar lo vivo. Tulai ah len, mipa hrang khalah, nunau hrang khalah, Pathian thu ih nung lo hrangah tla cun company suak thar si awm tak, fala tlangval ṭha ṭha le an suak deuh deuh. Khuilam company lehlam run tuah, U Ṭuan Ling ih company din tummi kha hlawhtling si awm tak. Hmel ṭha company ka din ding ti kha a hlawhtling zo si ding. Tu zoh awla a thar thar tete rung suak pohpoh hi Laimi lala hman company suak thar si awm tak tete hi an tor vivo thlang. Len dan thiam lo hrangah cun maw, hlohlaknak ding a tam tuk. Cule tulai fala hrekkhat cu maw, hihi fate pathum lai pa si zo ti thei keu keu khal khi maw, paisa an neih cun maw, an kiangah zawngte zuri bangin i khem khem. Thungai ho khaw. Pa kha le cu thotho. Ralrin ṭul ngaingai. Cun khatlam ah farah thiam lo khal hi ṭih a nung tuk. Mi tampi farah an thiam lo ruangah an innsang khal a kekkuai, nupa ṭhen awknak tiang pa pakhat pa Khristian innsang duhdawt awknak ding thu ka sim, ka sim ih, i timi cu, "Sayapa na thei lo," ti ziang saw ti. An thur hang le cite ruhpi lawnglawng ei cun maw duhdawt awk har ngaingai ho khaw ti. Ka ruat ih si ve ngai si ka ti. Si e, si lutuk innsungsang hi leilung tlun dan khal ih tawng har ih har tuk hi cun thlarau mi lutuk lawlaw si ceng lo ahhin cun nupa karlak ah innsang sipuai chin ih har tuk ruangah hin buainak tampi a thleng thei. Mah lawngte Pathian thu in neh lawlaw ih thlarau mi lawlaw kan si le cu thuhran. Cu lo ahcun leitlun dan ah a rak ṭul ve ko, sinpi deuh tla cu. Ih ka rel duh sawnmi cu ziang si ti len, farah thiam lo ruah minung tampi nun hman paih nawn lo ih that aw khal a tor in an um leitlun ah. Ziang ruangah an retheih tuknak in leilung tlun an zinsai ngam nawn lo. Cumi lakah Paul cun farah dan khal ka thiam, len dan khal ka thiam ti zo hnenin a zir. Zo hnenin a zir ngah? Paul in zo hnenin a zir? Jesuh Khrih hnenin a zir ngah pante. Sunglawi tukmi si kha kha. Le, cutikah Samari nu le Jesuh an biak awknak an lut sal sehla, Jesuh in ziang a ti nunau nu hnenah, "Nunau nu, hi ti a intu cu an tihal sal leh ding. Asinain ka pekmi ti intu cu ziangtik hmanah an tihal nawn lo ding," a ti. Cutikah nunau nu, "Cuih tidai cu i pe aw, kumkhua ih ka tihal nawn lonak dingah, hitawk hi tidai khai ka rat nawn lonak dingah," a ti. Ha, hitawk hi tidai khai ka rat nawn lonak, cuih ti cu i pe aw, a ti. Cuih umzia cu ziang, Jesuh in thlarau thu a rel lai ah Samari nu cun ziang thu in a thei, a lak. Taksa thu, leitlun thu in a lak ih tidai khai hi cancan ka rat lonak ti kha, leitlun tidai kha Jesuh in pek a tummi si lo. Thlarau thu a sim rero nain a thei thei lo. Cuvekin a mak lutuk. Leitlun mi hi siangtuk ih an fim khalen thlarau lam thil ah hin cun an rak aa tuk. Jesuh ih san lai ih dungthlun hrekkhat tla kha sang le saikhawk tak ih rawl a do ahcun an lungawi tuk ih kaih hranhram ih siangpahrang tokham ih ret an tum cu. Minung 5000 rawl a do ṭum kha rak siar leh uhla an lungawi tuk ih an pum a puar ih siangpahrang ah kan lo tuah ding an ti, hranhram rori duh lo cing ih kaih an tum ih siangpahrang tokham ah kan lo ret ding an ti. A duh lo Jesuh a tlan. Ziang ruangah a duh lo? An thinlung tummi a thei cu. Ziangha, hi pa siangpahrang ih kan ret le rawn hnaṭuan ṭul lo in cawn ringring ding an ti. Cutikah Jesuh in a ngaih lo ih tiva ral khat lamah a tlan. A cu khat cu an va dawi, an va thlen man. "Sayapa, ziang tikah maw hitawk na thlen man?" an ti. Jesuh in, "In hawlnak san ka thei. Thuthang ṭha ka lo sim le thil mak ka tuah ruang in hawl khan nan si lo. Khawk tak ih sang le sai ka lo cawm men ruang si, hi cancan in ra hawl ka lo thei thluh. Curuangah nan dang ih a hran, a hlo men dingmi rawl tawi hin tlan rero hlah. Kumkhua lai rawl ka lo pek dingmi kha hawl sawn a ti. Ai, cu vek cu in pe aw, an ti. Cu khal cu na ṭuan pai lo i kumkhua lai rawl a ti. Moses in nelrawn ramcar ah mana lo pe, nan pupa pawl in ei an thi thotho. Kei ka pekmi sang eitu cu an thi nawn lo ding a ti. Cui sang cu in pe aw, kumkhua hrangah an ti. Ka lo pe kei cu ti vun sim ngaingai cu an duh sal lo cu. Ka sa nan ei, ka thi nan in le nun nan nei ding. Nan sungah ka um ding, nannih khal ka sungah nan um. Ka sa nan ei, ka thi nan in lo le nun nan nei lo ding a ti. Cun, hi pa kan thlun cun minung sa ei ah in cangter ding an ti. An tlansan thluh cu. Thlarau lam thuthuk a vun sim le an duh nawn lo. Curuah khai pawl in ziang dingah an thlun Jesuh? Taksa thluasuah duh men ah Jesuh an thlun. Tuini khalah minung tampi ziang ruah biakinn ah an taima, Pathian hrangah ziang ruah an taima. Taksa thluasuah duh men, ei khop bar khop ngah duh men, hnaṭuan sinpi duh men ih Pathian pan teh thei maw? Thei. Thei. Cuvek duh men ih Pathian pan kha mi tampi an um. Curuah khavek rengreng in ziang tik hmanah thlarau le thutak ih Pathian biaknak an nun ah a thleng dah lo ding. Cutikah dungthlun 12 lawng an tang thlang, mi tampi an tlansan. Jesuh in nainganzi thiam lo dan cu, "Nannih teh tlansan in duh maw?" vun ti men lai. "Nannih tal mak law, in tlansan thluh cu thluntu ka nei nawn lo kei. Farisai pawl in nautat tuk in kham in an thlun lo, nan zoh an thlun paisa lo, sinak an thei cun in ti bang ding," ti vun ti hlah. "Nannih teh tlansan in duh maw?" ti. Peter cingcing in, "Bawipa, na hnen ihsin tlannak ding kan nei lo. Nang in kumkhua nunnak thu na nei a si," a ti. Jesuh a lungawi dan ding hi a leh dan ah khan, "Na hnen ihsin kan tlan nawn sa khop te in do kha," ti maw? Ti lo, "Kumkhua nunnak thu neitu na si, kan tlan nawn lo ding na hnen," ti. Curuah Peter cun sang le sa ruangah a thlun lo, a thu simmi thuthang ṭha ruangah. Jesuh in Samari nu hnenah thlarau thu sim nan taksa in a ngai. Cutikah Jesuh, "Na pasal va ko awla hinah ra kir sal aw." "Na pasal va ko aw. Nunau thlah dau viau ah mai nei ding." Mai, mai cu Jesuh, "Pasal ka nei lo." Jesuh, "Na si ngai, na nei lo. Tui na neimi kha panga cu na nei zo maw? Tui na neimi kha na neimi ngaingai cu si lo ngai," ti. Kha pa kha cu a thuanthu sim dan ah khi Taiwan in nei ngaingai si lo, nupa vek si vek lo vek si kan um an si cunah Jesuh khan, "Na pasal ngaingai si lo," a vun ti. "Ai, sayapa, nang hi profet na si ding ka sinak hmuahhmuah i sim thluh hi," a ti kha. A vung kai deuh a hmaisa cun saya a ti. Neta cun profet a ti kha. A vun theih dan malte a thuk deuh. Cucun ziang a ti, amah sawn in crusade a tuah Samari nu in. "Nannih cun maw, kannih cun Gerizim tlang ah Pathian kan bia, nannih cun Jerusalem ah Pathian nan bia," a vun ti cu a sim ciamam. "Ka biakmi pa hi zo a si ti thei sehla khatin," ti ngam lo ding nan, a thu ngai khiau khi ding nan, "Ka lo sim ding, nunau nu, hi tlang lo khalah, Jerusalem lo khalah Pathian an biak caan a ra thleng ding," ti duhmi cu a hmun le ram hi a thupi bik nawn lo. A biaknak nun kha thupi sawn ti kha Jesuh in zirh duh. Pathian cu maw thlarau a si, a biatu in thlarau le thutak in an bia ding. Cuvek ih biatu ding hi pa in tuah hin a hawl rero ho thaw, tiah a vun sim tikah nunau nu cun ziang ti si e, Messiah a ra leh ding si lawm. Cumi Messiah cu kan hngak, kan hngio tuk. Amah a rat tik le ziang hmuahhmuah in zirh thluh lai ding, ti. Jesuh in ziang ti, "Nunau nu, a lo bia rerotu cu keimah hi lo ziang ka si, Messiah cu keimah hi lo ka si," ti. A vun pok vi, a sunglam nun in a vun fiang vi cu, pup a vun fiang cu, a lungawi tuk ih, lungawi ruang ih thil tlansan ka theih cu hinah hin si. A lungawi tuk ih a tithawl tidai, a zanlam rawl suannak tidai khainak man a ngel. A tithawl a tlansan. Curuangah mi in Jesuh a vun ton taktak ih, thlarau le nunnak taktak ih Jesuh Khrih a biak ngah a ton ngah hi cun, tlansanmi, tlansanmi an nei ringring. Zianghman tlansan a ti kai ṭiai ṭiai, Jesuh ka lo duh tuk ti cu. Cang thil ah. Cang thil lo ih. A tithawl a tlansan ih kha, tlansanmi a nei, cule tlanpimi a nei. Midang ih a kai suak dah lo, ṭong thar a suak kha si. Ka hmin in ṭong thar in an ṭong ding a ti kha, Miri bara ṭen, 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 ṭhu me, ṭhu me ti lam a si lo. Samari nu ṭong thar a nei maw nei e, ziang a nei? Messiah ka hmu, ra zoh ve hnik uh, tiah a khuapi lakah au mai a si. Khavek kha a kai in voikhat hman a suak dah lo, vanlam ṭong thar, Jesuh a ton ve tein vanlam ṭong thar a kai in a suak a si. Cumi cu si, tuiṭum ah a ṭong thei hrih lomi hrangah Pathian in ṭong in pek duhmi cu. Paul khal in ziang ṭong thar a nei. Kei tan zong nun hi Khrista a ni, kei ka hrangah nun hi Khrih a si. Jesuh a ton ve tein, a nungmi hi kei ka si nawn lo, ka sungah Khrih a nung zo ti a huat bikmi le rak do bikmi Jesuh kha ka sungah a nung zo timi tla kha ṭong thar ho ka si. Jesuh a ton ruangih a ṭong thar, vanlam pekmi ṭong thar a si. Khai ṭong kha theih lo ṭong a si lo, theih fialfial ṭong rori a si. Kan theih ruah kan siar thei. Kha ma tum ko ma. Hile ka rel ruah tlan in mit kem ciamam ke. Pathian thu ho ka rel aw. Curuangah Samari nu cun Jesuh a vun pawh thlangtu cu a sunglam nun in Jesuh a sar ngah tikah tlansanmi a nei, tlanpimi a nei. Mi in Jesuh a ton ngah taktak tikah tanmi an neih vekin an ka in a suak dah lomi a suak ṭheu. Hlanah cun Satan fa ka rak si nain tuah cun Pathian fa. Hlanah cun ka ṭhat deuh le van kai dingah ka sual deuh le hell ramah ka thlauh cingcing, keimah te ka nun a buai tuk. Asinain tui si cun timi hi ṭong thar an nei ṭheu a si. Cumi kha Jesuh in Samari nu thawi an ton awknak hi a rak simmi Pathian cu thlarau a si. A biatu cun thlarau le thutak in an bia ding a ti. Curuang tuizan ah thlarau le thutak i biaknak, kan thlarau nun in Pathian a ton ngah taktak i Pathian thawi an pehzom awknak a co hnuah Pathian thutak vek i Pathian biaknak lawnglawng hi Pathian i cohlan tlakmi biaknak si. Cumi in sunzom a nei vivo kan rak zirh sim leh vivo leh ding zan dangah. Curuangah Samari nu Pathian cu rak bia rero, Gerizim tlang ah rak khawm aw ve ṭheu nain a theihmi Pathian thu in a nun a rak kai thei dah lo. Asinain Jesuh Khrih a ton ngah taktak tikah cun a nun in Pathian thu in a nun a kaih ngah tikah cun a ka in testimony thar Pathian a hmuhsuahnak a au i a au ve tein ziang a cang, an khua ah ṭhangphawknak a thleng i an khuapi pawl an ra ve i a khai nu, nunau nu hlo lak i au vek men zianghman a nei aw dah an ti lo. Hi vekin hi nu au dah kel lo ti an theih tikah a nun danglam an hmuh ve tein an khuapi pawl i thinlung ah thu a rel hngal. Cutikah an ra in ra zoh tikah Jesuh an ra tong i, "E, leitlun rundamtu na si," an ti i Samari nu hnenah ziang an ti? "Tui hlan ah cun nangmah i in sim ruangah kan zum. Tu cu kan mit rori in kan ra hmu i kan zum. Leitlun rundamtu a si. In campi hrih aw," an ti i Jesuh kha a cam hman cam dingin an kai i ni ziat a cam? Ni hnih. Samari khua ah Samari nu ruah ṭhangphawknak a thleng. Thlarau le thutak in mi in Pathian a biak ngah taktak cun a innsang ah a rah suak ṭheu. A kawhhran ah a nunnak ah rah ṭha suak ṭheu a si. Cumi cu Pathian in kan nunnak ah hmuhter in duhmi si. Curuangah Pathian bia rero si, sunglam nun i Pathian thawi tonawknak taktak um cuang lomi pawl kha thlarau le thutak i bia an si lo. Curuangah an nun in Pathian thu in an nun a kai thei cuang lo, hnangamnak, lungawinak taktak an nei thei lo. Sihmanhsehla kan thlarau Pathian thawi pehzom awknak taktak a neih tikah Pathian thawn pumkhat sinak kan co. Cuvekin Pathian biaknak lawng hi Pathian i santlakmi biaknak a si. Kan zate hrang Pathian i thu thluasuah in pek sak hram seh. Amen. Amen.